Hello bayapsong, haino hai lamsogo norokno ano vlog o. Hwnkhe tini hwnkhe chwng bo jaga thang tong. Norok to ang thumbnail nugwi no sai mankha na, hwnkhe norok nai tongdi ani video no paiya sak. Hinkhe chwng phai sok paikha tabukno iko gari nokhorya kho, hwnkhe gari nokhorya khoi nokno bising habwi phunuk sinai. Tabuk hinkhe chwng bisingo hapkha, hwnkhe chini checking rok bo paibaikha, hwnkhe checking paiya koi chwng flight kanani hinwi phailaikha, iko line o romlaijak, hwnkhe o bwskang teisa checking tongkha. Chini flight phai sok paikha ba chwng tabuk kanani hinwi thang tonglaio, hwnkhe chini oro last checking tongmani obo bo paikha, hwnkhe iko chwng kwnwi thalai tonglaio, hwnkhe bini hwnkhe powder kaisa narwk sijak hai, iko chwng o flight o kai thanai. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng bisingo hapkha, bisingo habwi chwng chini seat o achukha, chwng se puila. Tini khe belai sal hamya, ekdom tamnai watwi wana naima hai wng tongkha, hwnkhe chini flight bo tini late wngjak, chini 3:20 tongo se, 3:27 wng tongkha, hwnkhe tabuk hwnkhe choli sinai time bo wng tongkha bwla. Chini birkhung birnani jora wngkha, hwnkhe tabuk hwnkhe choliwi tongo iko, puila swkang khe twrwk twrwk wngrakha, hwnkhe tabuk hwnkhe twrwk twrwk domang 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 iko ekdom speed o choli tongo, hwnkhe norokno phunukgwna, nok nai tongdi. O swngchar rok bwswk se naithok, naidi pa kuchuk saka kakha hwnkhe teibo naithotok se nugo. Hwnkhe yang saka o hwnkhe iko naidi oro watwi wana naitokha, sakolom hai chwng tongso chumui ni bagwi sal hamya bwla tini. Hwnkhe yang o hwnkhe kisa sal kwchwng tai iko sakolom wngwi tongo. Hwnkhe bayapsong chwng phai sok paikha, sok paimani yakhungno hwnkhe chwng chini birkhungni nokhorya koi chini malkhungo kakha bus gari o ta. Hwnkhe chwng aro nokhorya koi chwng yang airport bising habwi phaikha, hwnkhe bising habani yagulo hwnkhe chwng tabuk chini trolley rok nainai, trolley rok naina bagwi thang tonglaio chwng iko, hwnkhe norok nugwi mankha na, hwnkhe belai kheno borok kwbangma iko, hwnkhe tabuk thanai chini luggage phai tongo ayango. Chini trolley rok nawi paikha, nawi paimani pore hwnkhe chwng chini Uber rok book khaiya, akoi chwng tabuk thang tonglaio dolni aro, hwnkhe bobo chwngno nasikjak, hwnkhe chwng tabuk thang tongo. Finally chwng phaisokha chini dolni goli o, hwnkhe iko bo hwnkhe chini chamai, bo hwnkhe ani dol bai drop khaidi hinwi rohor rijak, hwnkhe bobo aswk kosto khe duty khai phaijakmani, chwngno naphaina hinwi phaijakha, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng nogo hapsinai, hwnkhe chini vlog bo orono mwthakjaksinai, bye bye.